Karena ngorok itu sebetulnya nafas kita terhambat saat tidur. Jadi suplai oksigen ke otak pun juga terhambat. Dan kadang itu yang bisa menyebabkan akhirnya otak kita kekurangan oksigen. Di beberapa orang, bahkan tidur ngorok itu bikin dia pingsan di dalam tidur. Gimana Jadi tuh? not necessarily tidur, tapi lebih ke knock out, pingsan. Bangun at some point lah. At some point dia akan bangun lagi. Yang terjadi ketika ngorok itu adalah eh, biasanya nih di sini ada timbunan lemak atau lidah kita masuk ke dalam yang akhirnya kita nafas lewat mulut dan terhambat. Input nafasnya itu sangat-sangat berkurang. Oke. Makanya biasanya mitigasi ngorok itu adalah kita plester mulut supaya nafasnya lewat hidung.